Welkom terug, maats. Vandag gaan ons 'n speletjie speel om te kyk of ons woorde en ons klankies ken. Welcome back, everybody. Today we're going to play a game to see if you know your sounds and your words. So today you're going to look at the 3 circles. In the middle, there is a vowel, a klinker, and 3 words with that vowel in the words. You are going to identify the picture and say which word it is. Kyk nou na die klinker in die middel van die 3 sirkels. Daar is 3 woorde met daardie klinker. Ek gaan vir jou 'n prentjie wys en jy gaan sê watter woord dit is. Dis een van daardie 3 woorde. Kom ons kyk of jy die speletjie kan geniet. Woorde met a. Kom ons kyk. Dak, tas, bak. Maats, kyk na watter woord pas by die prentjie. Ja, dit is dak. Lap, kas, bad. Kyk nou na die prentjie en kyk watter woord pas by die prentjie. Ja, dit is bad. Bak, kom, rak. Now look at the picture and see which word matches the picture. Ja, dis 'n bak. Bal, ram, rak. Dis 'n bal. Kom ons doen die e-klank. Bed, web, rem, jy's reg, dis 'n bed. Mes, hek, hen, hen is die regte antwoord. Pen, bed, ken. Dis 'n pen. Bed, vet, lem, ja, die kat is vet. Kom ons doen die klank. Lip, put, sit.
Ja, dit is sit. Bid. Lig. Kus. Die antwoord is bid. Mis. Wit. Vis. Ja, dit is vis. Wip. Lip. Dis. Ja, hulle wip. Kom ons doen die oogklank. Mot. Lok. Dop. Jy's reg, dis 'n dop. Bos. Rot. Pot. Ja, dit is 'n rot. Kot. Mot. Pot. Pot is reg. Kop. Kot. Bos. Ja, dis kop. Kom ons doen die klank. Hut. Kus. Rus. Kus is korrek. Bus. Lug. Rug. Jy's reg, dit is bus. Mus. Hut. Rus. Dit is 'n mus. Vul. Bul. Nul.
Die antwoord is 0. Baie mooi maats, dit was goeie werk. Well done guys, that was a good job. Ek is seker julle ken nou al julle woordjies baie goed. I hope you had so much fun playing this game and that you've learned a few new words. Please be on the lookout for my next video with the next game. Maats, kyk uit vir my volgende video. Dit gaan ook nog 'n speletjie wees. And please don't forget to like, share and subscribe to my channel. Until next time guys, please be safe, take care, dankie maats, totsiens.